Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Saat ini kita berada di depan garis start lomba lari 10 kilometer dalam rangka memeriahkan hari jadi Kabupaten Bulukumba yang ke-60. Sesaat lagi Bapak Bupati Bulukumba akan melepas secara resmi peserta lomba. Terima kasih sudah nonton video ini sampai habis. Terima kasih juga buat kalian yang sudah subscribe channel ini. Jangan lupa share ke media sosial kalian bila merasa video ini bermanfaat. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.